Abhicharan sub-zonal ni bisingo kwlainai kwbangma thaio raida chaya twi khe twisani hasingcha tisajakmano mwthangna bagwi thangwi naikha West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma. Chairman Ranjit Debbarma omono sakha, ADC amchaini raida chaya twi khe kheto kaham kahamno swbaiwi hasingcha tisajakmano abo belai khe chaya. Bwskang salo abono mwthakya hinkhe Supreme Court ni kwrak majra rwjagwi mano hwnwi. Logio manjakha sub-zonal chairman tei kwbangma officer rok. Abhicharan sub-zonal ni under o kwbangma thaio hasing wngkha mane lamchaya twi tisajakmano chwng thangwi naikha. Kwbangma jagao no chwng nukha je twisa no khurui, dojar bai khurui, ebong machine kotor kotor thepai, pipe kotor kotor thepai hasing tisamani. Chwng tini thaio kwbangma tisanai borok bai bo malaikha. Kun je kun jaga kharwi bo thangbai kamtwi bo malaikha. Khe tabuk chini kok wngkha chwng borokno onurodh khaikha, ja wngkha bondo khaina nungthun. Hwnkhe khe aboni bagwino chwng jotono no koio je omo kaisa belai khai lamchaya, amchai belai khai mane omtwi khe tisamani bagwi nini wngkha kheto rok kwagwi thangbaikha, kheto rok mai hamliya, tubewell rogo bo twi phailiya kwbangma. Hwnkhe o chini ADC amchaini hasing, o twisani hasing twlang phataro thango. Hwnkhe khe moto belai khe chaya. Hwnkhe khe oboni bagwino chwng jotono no onurodh khaio, jara wngkha o media ni bisingtwi jara nai tongnai, borokno joto hasing tisai tongnai lamchaya twi borokno onurodh khaio, borok mwthagwi rina nungthun. Hwnkhe jodi borok mwthakya hwnkhe khe jodi borok phan phunugwi jodi tisai tongkhai, chwng jeta raida tongmani konai, Bharatni Supreme Court ni kaisa order tongo, kuno twisani hasing pathor tisawi maya. Jodi kebo tisai tongkha khe, oboidho babe, jodi bobishoto jodi teisa samani yagulo bo jodi tisai tongkha khe, chwng ainoto je tongmani, chwng abo yapri romnai, kwrak yapri no romnai, aro tei kuno bongni proti chini mercy tonglak. Hwnkhe aboni bagwi chwng koi sajao je wngkha. Hwnkhe sobse bisi oro chwng lasio hwnkhe oro forest department tongo, Mohanpur ekta DFO office tongo. Hwnkhe bongni mokol bwskango ar borokno TP oro ri tongo tini nukha, Baital hinwi wngkha mani. Hwnkhe bong Baital o kuno mane spot elaka hinwi se area mung se kaisa swi ri rwo borok. Hwnkhe omtwi khe borok oboidho khai borok Baital riwi ba nini TP riwi oro kwbangma oro omtwi o hasing oboidho babe borok tisari tono. Mo tini nukjakha chwng. Ebong chwng rob romkha, oro jara koyekta truck bo chwng gato phai manphaikha. Hwnkhe borok bo sao chwng forest ni kok, hwnkhe bong abo chwng check khainai bikha. Hwnkhe aboni bagwino chwng forest department no bo sao, borok immediately ain twi borokno yapri romna nungthun. Kaibwswk jaga o wngtha hai khe hapkha? Tini oro chwng ontoto soita jaga rogo thangwi naikha. Hwnkhe sobse uanama sinsa khe aswk kheto kaham kaham gano kotor kotor pukhri hai khe khurui kakhlai ri khibaikha. Abo norok mangpili no nugano moni je bwtwi khai area o bwtwi tam khaibaikha. Kwbangma omtwi hai khe thaio, omtwi hai khe rwjak, omtwi hai khe karijak tongo, oboidho babe kaiwi hwnkhe jeta khat pachar kari, hoiteba lok bebsa khainai rok bo kwbangma sarbat koroya lai tonglaio raphlai. Chini je khomota tongo, chwng ta power exercise khainai. Itimodhye chwng kisu sub-zonal o, Mandai sub-zonal o amtwi hasing tisama o chwng kaisa check post achukna bagwi saka. Chini sub-zonal ni chairman borom gwnang Rajendra Babu tongo. Khe nangkhai chwng oro bo Lephunga amchaio chini sub-zonal ni kaisa check post achuk rinai. Mane check post, Abhicharan sub-zonal amtwi khe swiwi chwng aro chingnai. Aro chini borok thepai tongnai. Ani VC chairman rok tongo. Eke borokno riwi akhoi chwng naikini khairinai, jahate chini ADC amchaini ha, haching, buphang, oboidho babe khe jahate thangmaya tei obo chwngnai, ebong omo LRS bai bo chwng wngkha, bo ainoto bebosta khainani hinwi sao, ebong chini ADC forest bo chwng omo ni twi chwng ekta immediately yapri romnai ta. Chini LRS ni meeting bo wngkha, eko o bepar no chwng salaikha. Eke kai mo dati no go tini chwng oro phaikha, bono chwng order no ri kwlang thangkha, norok ta haching ta tisadi, ebong further bo tisakha kai chwng logi logi no se chwng action o thangsinai. Tai borok mercy kwrwi ta. Tino sub JD saheb, chini sub zonal chairman saheb, eka chini office staff, eka chini eko security Lephungani sub inspector saheb, borok jotono security jara borom gwnang borok bo phaikha. Chwngno chubama bagwi borokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe mwtwi samung hamya lamchaya o, borok kasu tini o, borok chwngno logi rima bai, borokno belai khe hambai ma rwo. Alka jagao borok chwngno chubai phaikha, security sob somoi no chini o je lamsa kasutini o chwng security ni sob somoi no chubawi chubachu manwi phaikha. Aboni bagwi borokno.